Apa? Atuh main apa kek? Matak umpet kek main apa? Opel. Yuk, main apaan? Dompet gua sing-sing ketahuan lah ngumpet. Makanya itu main apa yang enak? Tapak jingklak. Plak jingklak, kaki sengkleh. Plak gunung. Oh iya, plak gunung. Ngomong. Terus sekarang begini aja dah. Nyari orang. Yang menang cari gimana? Nah, setuju nggak? Ya udah. Ayo, ayo. Gimana? Om Ayo gambreng. Om gambreng. Lah lu jaga. Yang menang ya, nyari. Nyari lah. Anak. Lalu hitam gua putih-putih semua. Sama kayak muka lu. Punya dulu dah. Ya udah, ya. Ya udah. Gua kerjain nih. Ini main apaan ya yang enak ya? Nyari ikan nih. Mana? Soalnya belakang ya. Yuk. Yuk. Kita kekobokan gitu ya. Gupak. Iya, gupak. Ayo, boleh yuk. Yuk, siapa yang punya nyaringan ya? Ini siapa nih? Yang punya enggak ada. Ya lu apa di sini? Lah, ya. Lu siapa? Main tapak indra. Tapak indra gitu ya. Itu yang dia lempar batu terus begini. Gunung. Oh, gunung. Siapa aja? Aja emang. Suro, adek, gua bertiga doang nyari temen. Boleh tuh. Udah yuk. Ayo. Yuk. Apa sini aja lu? Ayo. Yuk, ayo. Jangan tinggal mulu. Lu mah. Enak aduh. Woi. Ini. Ada mana nih? Woi, lu. Gua si Tomet aku dodorin juga lu. Sendirian aja. Masuk jalan gua. Mau main lu? Main apa? Main tapak jingkrak. Tapak jingkrak. Iya, yang batu dilempar. Tapak jingkrak. Yang batu dilempar bisa jingkrak. Oh, begitu. Ayo dah. Mau sekolah libur. Saya dia pada dateng loh. Iya, gerombolan. Enak. Pada PA. Ayo. Kenapa ini? Ayo, asik nih. Jingkrak. Kerja. Gunung. Udah garis-garisin. Ayo, garisin. Tuh, batu. Gua garisin ya. Ayo. Ya. Lu bikin apaan itu, Pel? Tapak jingkrak. Hah? Tapak gunung. Bisa nggak lu? Bisa kali lah. Kan lu bikin robot-robotan. Lu itu. Lebih aman itu. Ah, mau kono. Ini coba sini. Oh, bono. Iya. Bisa mainnya lu? Bisa. Coba ajarin dah kalau nggak bisa lu. Nah, kan bingungan tuh. Bingung. Tuh. Tuh. Nih, apa nih ya nih? Ada nih. Cun. Buset, cepet. Bisa. Iya, men. Gua nyari batu. Gimana cari batu lu Pak? Eh, gambreng dulu. Batu. Cari batu. Kumis, cari batu, Kumis. Apa, Pak? Main awal nih. Nyapak mulu tadi. Om Tim Palayum gambreng. Nah, dikit tuh. 4, 3. Tiga. Oh, 3. Oh iya, ayo. Agi. Om Tim Palayum gambreng. Keluar yang ganteng mah. Agi. Keluar yang ganteng mah. 2, 3. Menang lah. Halo. Yang kurus yang jaga. Yang kurus yang jaga. Ini batu. Gimana, Pak? Gimana, Gimana? Ayo jalan pertama. Oh gitu. Ya. Mati. Oh, mati. Gua loncat, lewatin batu. Lu loncat. Lewatin batu ya. Main apaan sih berisik aja sih? Bagi sini juga. Bubar. Bubar. Bilangin lo. Rajanya ini kok, rajanya kok. Bubar. Kenapa sih orang hidup Lu. Nih, Pok, nih. Ya. Penari-penari juga. Oh, lu juga sih. Mau buat nggak lu? Oh, lu. Ambil air nih kalau nggak. Lu juga lu. Pok, maaf, Pok. Maaf, Pok. Iya, Oh, jangan berisik. Weh, makanya mainnya jangan berisik, domelin tuh sama Cang Tari tuh. Oh, lu. Makanya. Gua lagi bingung. Bikin apa? Lalu tadi lu jalan gimana? Gua bantuin. Bantuin. Gua bantuin nipah nih. Gua bantu rusakin aja. Bantuin. Ayo, kacau aneh. Apa jaga? Asik. Belum. Ini dong lu, bulu. Anak. Ayo yang mana? Anak. Ayo anak. Ini bakal bener emang nih. Kereta. Lama. Lama. Kemana Udah. Saya makan coklat. 9, 10, 8. Dari mana? Dari mana? Woi, baris, woi. Enggak, gua di sini dulu dah, gua liatin dah kayak gimana dah, gua liat dulu. Jagain. Oh iya, ayo. Kabur. Ya Allah, bocah dibilangin tadi ngerti dari tadi. Orang bego-bego nih ya. Dari tadi tengah hari ya, bocah kagak ngerti banget ya. Bebek angsa, angsa dua kali, angsa empat kali, dorong ke kiri, dorong ke kanan, Benar kalau gitu banget pada. Paling serat berarti apa? Nih. Ini dia nih. Wah, di sana domelin, di sini domelin. Gue bingung main apa nih? Ini si Tombe suaranya gede banget. Ya begini, udah makan jadi orang. Kita jadi anak-anak benar, yang baik. Ini gimana nih caranya nih? Kalau dibilang orang tua, ngerti. Itu paling gede suaranya, Fel. Bapak gua panggil. Ya. Lah, udah siap. Lah, udah siap lah, gue juga makan lah. Gue juga makan lah. Mak gua nyuruh cabai gua lupa bang, gua main mulu. Aku ditinggalin nih kagak ada. Aduh, kebangetan jasa gua tinggalin dah. Yo, gua main sama si Kajipet aja dah, udah.